like to welcome Dr. Peter Sherwood, who is the physician. I'm here. I'm here. Doctor is doctor. So please welcome Dr. Peter Sherwood. Well, good morning, everybody. It's great to be here again. As you probably know, Australia is about 7 or 8 hours by Thai Airlines south of here. And down there, many people have a dog. Professor, I apologise. And in Australia, many people have a dog, which will come up on the screen in one moment. And a few years ago, a little boy about this high, who could not swim, fell into some water and would have drowned. But the family dog jumped into the water and swam across to the little boy, grabbed him by the shirt, kept his head above the water and swam him to the shore, and then dragged him up the bank. Why would a dog do that? How do you teach a dog to do something as wonderful as that? Now, can you understand my accent? Please tell me if I'm too fast. So some people would say, because the dog was a member of the family, and the dog had been fed food twice a day for all of its life, and the people had loved the dog and stroked the dog, and it slept in the house, that it was natural for the dog to want to help someone in the family, because the dog felt it was part of the family. That's one explanation. But what about animals that do not know humans? Let's see what happened in New Zealand. New Zealand is another 2 hours flight by Thai airline further south and to the east. And 5 people were swimming in the ocean off New Zealand. There's a picture of someone swimming. And then suddenly some what we call porpoise or dolphin came near them. And I'd like you to imagine that you're sitting on the bottom of the ocean looking up. And the 5 people, there'd be one there, one there, one there, and maybe one there. But the dolphins swam around the swimmers and forced them into a small bundle. So the 5 swimmers were just in here. And the dolphins kept swimming around them, and the humans got scared. Until they could see in the clear water a big shark. A very big shark that kills people. So these 5 humans are surrounded by dolphins that have got looking after them and keeping the shark away. And the dolphins move the people slowly into the beach. Why is it that animals who do not even know a human can do something like that for a human? I would say that it suggests to me that it is natural for animals to want to help other animals, and natural for animals for sometimes want to help humans. You might like to think about that. This is a group of people. When you look at a group of people, do you sometimes wonder, do they care for each other? Are they happy with each other? How do we know? Let's hope they are. Now, there's too many words there. Okay, the purpose of today is to really talk about assisting other people, to work with other people with happiness. We can look at it from that perspective. We can look at how people care for each other, just like the dog cared for the little boy, like the dolphin cared for the humans. So today we're going to look at several questions, and I think you better read these in time, Adam, if you can. Do you want to do that? สรุปตอนต้นสักนิดนึงค่ะข้อความเนี่ยนะคะว่าเราทำไมคนเราเนี่ยนะคะถึงช่วยด้วยกันนะคะขนาด ห
หมาหรือเดลฟินนะคะปลาเดลฟินเนี่ยยังช่วยคนเลยค่ะแล้วเรามี compassion มีภาษาไทยว่าอะไร compassion ความกรุณาความที่จะช่วยเหลือคนนะคะเนี่ยหัวข้อก็เป็นอย่างนี้ค่ะ Yeah, next page. Stay here, don't go far. Right. So if we're looking at healing, which is one way of caring for people, we can look at what it means to heal. I think we'll keep this Thai person working. For some we need to, because they cannot understand. So forget the camera. Can you just do this? Okay. Okay. Just read the English for me. Thank you. I don't need this one. คนเราเนี่ยฮะช่วยกันนะคะว่าทำไมเราถึงช่วยกันที่ช่วยกันเพราะอยากจะให้คนอื่นเขาเหมือนเรามีความสุขนะคะพูดไมโครโฟนดีกว่าเพราะอย่างเรามีความสุขนะคะเราก็อยากให้คนผู้ป่วยคนอื่นเนี่ยมีความสุขด้วยเหมือนแม้ว่าเราไปจับตัวเขานิดหนึ่งอย่างด็อกเตอร์ไปเมื่อวานไปช่วยผู้ป่วยที่เขาเป็นมะเร็งนะคะเพียงแต่ผู้ป่วยคนนี้เห็นด็อกเตอร์มานะคะเขามีความรู้สึกว่าหน้าตานี่สดใสมากเลยค่ะเพียงยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเพียงแต่เอาน้ำมันไปลูบเนี่ยค่ะแล้วก็บอกว่าตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขากำลังจะสิ้นใจนะคะแต่พอเห็นด็อกเตอร์ไปเอาน้ำมันมาลูบค่ะเขาบอกพี่เหมือนแบตเตอรี่มาชาร์จหนูแล้วร่างกายเขาก็ดีขึ้นค่ะนี่คือว่าทำจิตใจกรุณาที่ต่อเนื่องกันนะคะซึ่งคนเราพอหมดความรู้สึกอย่างอื่นที่คนอื่นช่วยไม่ได้แล้วพอมามีคนอื่นช่วยยังมีกำลังใจนะคะเขาถึงมีความรู้สึกว่าเขาดีขึ้นเยอะค่ะเมื่อวันผู้ป่วยพูดเองนะคะแต่ร่างกายเขายังต้องการอีกเยอะนะคะขออนุญาตคุณเหมียวอะค่ะที่คราวที่แล้วที่พูดถึงขออนุญาตเสริมนิดนึงคุณเหมียวจากคราวที่แล้วที่เราไปเจอค่ะนอนแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แต่เมื่อวานเนี่ยคุณเหมียวลุกขึ้นเข้าห้องน้ำได้ลุกขึ้นมาทำกับข้าวได้ช่วยเหลือตัวเองได้พูดคุยมีพลังแล้วก็จับไม้จับมือนะคะแล้วก็ยังบอกเลยว่าเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นแรงอธิษฐานที่วันนั้นท่านอาจารย์กิรติที่อัดวิดีโอไปให้มาอวยพรว่าวันหนึ่งคุณเหมียวจะเดินมาพบเราที่นี่มันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นแบบไม่น่าเชื่อว่าวันนั้นวันที่13พฤษภาที่เราอบรมวัน13คุณหมอให้กลับบ้านเราก็มีความคิดว่าคุณเหมียวคงจะสิ้นชีวิตนะคะให้กลับไปสิ้นที่บ้านญาติเพื่อนก็มาเยี่ยมกันหมดเลยแบบอยู่ในสภาพที่หมดแรงแม้แต่จะลุกจากเตียงก็ไม่ได้น้องต้องพยุงกันแต่เมื่อวานนี้คุณเหมียวลุกขึ้นมาทำกับข้าวแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้หมดเลยก็ยังบอกว่าเดี๋ยววันไหนคุณเหมียวแข็งแรงดีจะมาตามที่คำอธิษฐานที่ท่านอาจารย์กิรติพูดให้วันนั้นนะคะขอบพระคุณมากค่ะเชิญค่ะSo to work for others with happiness, in the English language we would use the word care. So I asked firstly, do you think this animal cares for her baby? And of course to me the answer is yes. It's a mother holding her baby. And although she's an animal, she certainly cares for this baby and loves this baby. So care, what would you do this? Just stand here please. การที่เราดูแลนะคะผู้อื่นนะคะแคร์คือเรารักเขาใช้ส่วนในหัวใจนะคะที่แล้วเราจะดูแลเขาโดยที่ไม่มีด้วยความรักจริงใจอะค่ะด้วยความจริงใจข้างในเหมือนอย่างดร.เกท่านมาเนี่ยทำโดยไม่คิดอะไรเลยทำด้วยความรักความที่จะให้เขาดีขึ้นนะคะอย่างคุณหมออะไรเนี่ยบางทีเรามีสิ่งคอมมิชชั่นมีสิ่งที่มีข้อแลกเปลี่ยนนะคะแต่การที่เราให้โดยไม่มีข้อแลกเปลี่ยนเนี่ยนะคะทำให้เขาให้ไป 150% และผู้รับก็รับไป 200% ค่ะแล้วก็เลยผลลัพธ์ก็ดีขึ้นอย่างคุณเหมียวเนี่ยค่ะ So the word care has many interpretations. We have one under the care of a doctor, or a mother cares for her baby. But if we ask a question then about doctors and nurses, is it possible for them to care too much? Should they have professional distance from their patient? Should there be a gap between the patient and the doctor? Can they care too much? So we go back, and there are some people who lack
Go backwards, please. Some people have a lack of care. Some people do not care. Someone who could not care less. They do not care about themselves and they do not care about other people. Did you have the one for the fat man? Oh, keep going. Let's go back to the driving. ขอเสริมนิดนึงนะคะคุณหมอก็บอกว่าเหมือนกับเรารักลูกนะคะเรารักมากไปไหมเหมือนกับคุณหมอที่เข้าไปช่วยผู้ป่วยนะคะว่าเขาช่วยมากไปไหมหรือว่าเขาช่วยน้อยไปไหมก็เหมือนกับพอๆกับเรารักลูกเนี่ยบางทีรักมากไปก็ผลประโยชน์ก็น้อยลงนะคะ And there are some people who seem not to care about themselves much at all. And we're soon going to see a picture of a very typical American man. He's very big. He's at the baseball, a sport in America. And if you look at his picture, you'll see that he probably does not look very healthy. And some people say this is the future of this planet for a lot of people. Throughout nearly all places in the world, many people are starting to look like this. This man has gone to the baseball. By the end of the day, all around his feet will be pieces of paper and cardboard and silver foil from the food he will consume. He will eat a lot of food while he watches the game. He will drink a lot of drinks. He will consume a lot of salt, sugar, and fat. And it's because of that he has this weight. And if you look at his left knee, you will see he has a strap around his knee because of the pain. His body is getting so big that his joints cannot hold his body together. So there are millions of people on the planet today who look like this man. And they are sending the health budget, the money the government has for health, it's spending all the money, a lot of the money on these people because every part of their body is falling apart. So the question is, are these people who do not care, or maybe they do care, and maybe they are addicted to their lifestyle? And I think we've probably run out of time for this morning, so I'll just leave you with the thought that to work for people with happiness, in the West we have the word care. And I would say that the reason I referred to the animals was to show that humans are said to have evolved, to have started as animals and become human. So if the animals are still caring for each other and caring for humans, I say that it's very natural for humans to want to help other humans, to care for other humans with happiness. Thank you. มนุษย์เราเนี่ยเราภาษาอังกฤษที่เราดูแลคนอื่นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าแคร์นะคะเหมือนดูแลคนอื่นหมาหรืออะไรเนี่ยนะคะที่เราดูแลเขาต่อไปเขาก็ดูแลเรานะคะแล้วทุกคนเนี่ยว่าเราจะดูแลขนาดไหนมีผลลัพธ์ยังไงมันก็อยู่ในอย่างที่ภาพที่ดร.เขาพูดนะคะบางคนเราไม่ดูแลตัวเองเลยอย่างผู้ชายของชาวอเมริกันที่ว่าคือไลฟ์สไตล์แบบชีวิตการอยู่ไม่ดูแลตัวเองไงค่ะแล้วผลสุดท้ายก็จะไม่สบายป่วยเลยมันจะเป็นปัญหานะคะเลยเคของการดูแลคนอื่นดูแลตัวเองดูแลคนอื่นภาษาอังกฤษเนี่ยเคดูแลเคค่ะคำเดียวว่าเคเรากระตุ้นอะไรในหลักสูตรของเราก็เน้นเรื่อง caring นะแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะมาอธิบายมาขยายความต่อไปนะ caring ที่ภาษาอังกฤษเนี่ย caring เนี่ยมันอย่างน้อยที่เขาเสนอมันที่เขาชี้แจงให้เรารู้วันนี้มันก็มาจากเป็นศัพท์ของทางแพทย์นะแพทย์ก็คือหมอรักษาคนไข้เรียกว่าแคร์ใช่ไหมนะแล้วก็พยาบาลดูแลคนไข้อย่างนี้เรียกว่าแคร์นะที่ได้แคร์ในความหมายนั้นนะคือทำตามหน้าที่อาจจะไม่ได้สนใจดูแลจริงแล้วก็เพียงแต่ทำไปตามหน้าที่เพื่อจะเพราะเป็นหมอก็ต้องฉีดยาอาจจะไม่ได้พยายามที่จะฉีดยาให้มันดีนะอาจจะทำให้เจ็บเกินที่ควรก็ได้นั้น
ราะฉะนั้นแคริ่งในความหมายนั้นมันเป็นเรื่องของอาชีพแต่ความหมายที่เรามาพูดถึงการถึงจิตเมตตาเนี่ยก็หมายความว่าเราต้องอุทิศตนทำโดยไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตัวโดยไม่หวังผลตอบแทนทำเพราะว่าเรามีความสุขกับการทำดีอย่างนั้นเรียกว่าแคริ่งในความหมายที่เราต้องการนะไม่ใช่ความหมายในความหมายที่ว่าแพทย์ที่ไปรักษาพยาบาลนะเรียกว่าเรียกเงินคนไข้สูงนั้นเรียกเท่าไรก็ต้องให้อย่างนั้นก็แคร์เหมือนกันแต่แคร์แบบหมอไม่ได้ทำด้วยจิตเมตตาใช่ไหมบางทีทำเพื่อเป็นอาชีพหรือบางทีรีนาทาเลนด้วยเรื่องนี้นะเราก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องขยายความแล้วเราก็พูดกันมาเยอะแล้วนะที่เราใจตรงนี้เพราะฉะนั้นในวันพูดวันนี้ก็ตรงกับเรื่องที่เราจะอบรมวันนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ที่นี่ใครมีปัญหาอะไรก็ถามได้ทีนี้เชิญค่ะ Doctor, you have to care, you have to treat the patient. This is the code of conduct. Yeah. But if you are people like us, do we need to care for the people whom we understand that he is a bad guy, like he is a criminal? In this such case, do we need to care for him? Since we understand that, for example, if he has done something wrong and he has been released, and he will destroy the society at last, do we need to care for him with happiness? This man has asked a very interesting question. It is a very, I'm sure the professor would agree, this is a very deep philosophical question. What do you do about a person who is bad, who suddenly needs help? I think this is your question. A bad person, and you're the only person there who can help. It's your choice. It's your choice what you do. I cannot say what is right or wrong, but it is your choice how you react to a life challenge. All of the different religions of the world say different things about this. The Christian religion, for example, would say that if someone hits you on the cheek, you turn the other cheek so they can slap that one too. It seems a little silly, but so the Christian philosophy would be to say, yes, we will help. I prefer what a friend of mine said about a Buddhist philosophy, and I have a professor here who can keep me on track, which could be, it is your decision. Maybe there's no right or wrong. It is your decision if you feel that is what you wish to do. It depends how bad the person was, if I was thinking of it, but I would probably want to help if I could. But in China, if I'm walking on the footpath and a man comes past on a motorbike and is hit by a car, a person I do not know, and is lying there, would you help? Would you help? Could be the biggest mistake of your life. Because in China, this is terrible, in China, if you go to help, as the person shakes his head and looks around and the police come, 9 times out of 10 he will point at you and say it was his fault because you were first there. It was your fault. So in China it is very dangerous to help someone. So I have never had to help. I've never been put in. Did you understand what I said? If they will install CCTV in China, so in that such case, you think if you have a CCTV and people will understand if you try to help the people who fall down. That is okay. In this such case, Okay. you are free from. You have said something very sensible. Yes, there is probably a CCTV camera Yes. watching all of this. But when the police come and you're a foreigner in China and the person points at you, because of corruption in China, where corruption is everywhere, the police will see you as an opportunity to get some money out of you. So they'll ignore the CCTV and take you to the police station because the Chinese man on the street said, you caused the accident. Then you'll have to pay some money, and it may take a week or a day to get out of jail.
And jail is not a good place in China. So the answer to your question is, if somebody needs your help, firstly, use your brain and say, what country am I in? If you're willing to go to jail to help someone, then in China, do that. I would think about it. If a person is a bad person, then I would think about it if I knew the person was a bad person. For example, if I just saw them kill someone over there, and then they ran and they had a terrible accident themselves, I would not have any empathy for them. I don't know what I would do. But it's my choice like it is your choice. And I'll ask the professor, in Buddhism, is it that people have a choice to do this or to not do this? I hope I said that. Or is that a bad question? Sorry, everybody has the free decision. In Buddhism, as in Christianity, the same thing. Yes. The people is free. But surely, and I think that both for Buddhists and Christians, same thing. You have free choice. But surely, it depends on you. If you, in the past, you had been a great sinner, you accumulated the bad habit. So your choice, though is free, but is inclined to repeat the bad conduct. If you have accumulated merit, if you have done good things, accumulated many good conducts, surely in the decision you will have the inclination to choose the right way. It depends on your past life. So is the teaching both in Buddhism and Christianity. เขาถามก็กลับมาถามผมนะว่าทางพุทธศาสนานะคนเวลาที่มีโอกาสที่ทำดีทำชั่วเนี่ยมีเสรีภาพที่ตัดสินใจไหมใช่ไหมเพราะว่าเขาอาจจะมีแบบเข้าใจผิดมาทางว่าทางพุทธศาสนาเนี่ยนะอะไรทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กรรมเก่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ที่ทำเนี่ยเหมือนเนี้ยก็ว่าบุญเก่าเนี่ยมันพาไปให้เราทำดีทำชั่วก็ได้ตอบเขาว่านะจริงกรรมเก่าเนี่ยมันมีอิทธิพลแต่ว่าคนเราทุกคนมีเสรีภาพที่ตัดสินใจนะในการที่จะทำดีทำชั่วแม้ว่ากรรมเก่าเนี่ยถ้าคนที่เคยทำชั่วมามากๆเนี่ยไอ้กรรมเก่าเนี่ยมันดึงให้เราเนี่ย